Ou te toe faatalofa atu Samoa i lau faafofoga i lenei vaega o le aso, o le aso Tofi, ia manatu o le aso Faraile lenei i lo tatou atunuu o Samoa, ia aemaise foi nisi vaega o le lalolagi ua mafai ona talafaauto i ai ia tagata o lo tatou atunuu. E manatu foi o le faaauauina o le tautua faifaipea a le siufofoga o le taeao fou ma la outou auauna masani Tuilaepa faafetai Lio Sua, ia o lo o faapea foi ona faaauauina ia le auaunaga a le Soft Radio i California nei. Matou te toe faatalofa atu ai Samoa i lau fita faafofoga, ia po o fea lava se tafa o lenei lalolagi o lo o mafai ona e maua ai ia matou auaunaga, ia e i ai lava le talitonuga e leai lava se mea e le mafai ona tauleaogaina i le ola nei, ia pe afai tatou te faia ma le loto i ai, tatou te faia ma le faamaoni, ia ae o le faamoemoega atili lava ia o le papai mai o le mana o lo tatou Matai e toia ai tatou, i le toia ai oe ma au i le malosiaga ma le malosi e mafai ai ona faatinoina ma faaauauina tiute ma faiva. E le gata o galuega feagai ma le tagata i le fatuaiga o tagata lava ia, totonu o Samoa ma so o se tafa o lenei lalolagi. Manatua, ua le o toe tutusa Samoa i aso ia ma Samoa i nei ona po. E le gata ia Samoa, atunuu uma o le Pasefika ma atunuu uma o le lalolagi ua faapea lava ona fegasolosoloai tagata, feofeoai tagata, ioe, o atu i lea itu lalolagi, o i lea itu lalolagi, aisea? O sailiga manuia. E le gata foi la i le vaega o sailiga manuia, a o le tulaga o le tulaga o le o fonotaga, o aoaoga, o mea uma lava faapena, aua o nisi o le tatou o lo o mafuta mai i isi vaega e le masani ona agai i ai o tatou tagata. Totonu ai o le Pasefika, ia pei o Niue, o Rarotonga, pei o i ina o lo o mafuta mai nisi o tatou tagata, ia ae a mai foi i le lalolagi tele, ia o Meleisia, o atunuu e le taatia ia Niu Sila ma Ausetalia ma Amerika, pei ua tele lava ina migrate i ai o tatou tagata. A o nisi o i tatou, ia pei e mafuta mai nisi i Switzerland, o Dubai, ia pei o uiga ia o le faatalofa Samoa. E le mafai lava ona galo ai ia le a foi, ia le tala ai o gafa o le tatou atunuu e oo lava i le Middle East, ua faiaiga i ai ia au tama fanau i tagata ua taua o tagata o le nuu o le Atua. Toafa ea pe toalima nai taulelea na ua maua o lo o nonofo i teine tamaitai Iutaia. Ia pei o tulaga uma faapea, e le mafai ona lilo i le vaai le faamanuiaga a le Atua i ou tagata Samoa. Ioe, ia, a ua talafeagai foi ma lenei vaitau le tekonolosi, ia ma platform eseese uma ua faigofie ai ona fesootai i o tatou fesootai mai o tatou aiga, fesootai ia tagata nei i o latou aiga i Samoa. E pei ia o le minute lava e lako ai le text maua i Samoa. Po o le a le mamao o le lalolagi, ia ua le gata i lea, ua mafai foi ona le toe i ai ni pili o telefoni. Ua avea le messenger ma faaola totoga. Ioe, ia i tatou uma, e le gata ia tatou Samoa, a o le lalolagi atoa i le faaaogaina o le messenger e fai ma mataulia foi i ai le taimi na alu alu fai mai o le a tapuni ia le messenger, o le a le mafai ona toe faaaogaina e communicate ai nisi i luga ona o le peitai, ia e tele lava le tau faasese ia ma le mau tala feaveai a le tagata lava ia. Peitai, o faamanuiaga ia, ioe, tauala atu i nei nuu atunuu tetele. Ou te manatua vaitaimi faatoa ou sau i inei i lenei atunuu. Ia, e fai fai lea telefoni tipi, i le mea o le pili le taumafai e fesootai atu nai aiga, ia aemaise le faatoa atoa taunuu mai i lenei atunuu. Ia, e faafia na tipi ni telefoni, ona o le a, o le taugata o pili, aemaise lava mo mea o international calls, aua lenei vaitaimi. Ia, o lea ua e sapi, ua ou sapi, ua tatou sapi uma i faamanuiaga o nei mea o tekonolosi, ia, ma le ma avanoa ua laugatasia uma ai tatou uma. Ioe, i le va fesootai, ua le o toe lafoa ni tusi, ua le o toe tusitusi ma lafo ni tusi seia vagana ni meaalofa e lafo i le falemeli, ia faatoa tau oo i le falemeli, ni tigipusa ma ni mea faapena. Ia, ae oo foi la i le lafo mai o meli, e pei e le o toe alu lava se isi i le post office, ua kiliva sao mai lava i loto faitotoa. O le suiga lea o le lalolagi, o le suiga lea o le lalolagi, e le mafai ona o tatou ese ai. Ia, ae ua ou avatua e fai ma vaega o lau faatalofa ia te oe Samoa, ou te faatalofa atu ai ia te oe i le suafa manumalo o Keriso lo tatou Alii Faaola. Ia, i lenei vaega o le tautua, lau siufofoga o le taeao fou, ia, ma i ai le manatu o le a papaaveloa ia le tatou tautua ma le auaunaga, ia e le mafai ona tatou ese, tatou te afe ia te ia, ina ia mafai ona tuuina mai lona Agaga Paia o le tatou fesoasoani sili, e na te taiala ia le tatou folauga o lenei aso. O le mea lea, ia punou mai lou aso ua fai se tatou tatalo e amata ai le tautua ma le auaunaga o lenei aso. Le Atua lo matou Tama, faafetai tele. Faafetai i lou alofa ma lou agalelei. Ua e taitai mai lo matou ola o le aso Faraile lenei i lo matou atunuu ma nisi vaega o le lalolagi. O le faatafiti lenei o lenei vaiaso agai atu taeao, ia e amata ai foi le faaiuina o le vaiaso i aso galulue feagai ma ou tagata. O le tatalo i lenei aso, faafetai tele Tama i lau tausiga e le mavae i lo matou ola. A ua valaau lava i lou Agaga Paia e malolosi ai i matou, auina mai e tautoalua le tautua ma se auaunaga o le a faia nei. Faamanuia le faafofogaaga a Samoa, faagaganaina le vaivai ma le valea o lou tagata, feagai ma tiute ma faiva, ia maua sou viiga i mea ua mafai ona matou faatinoina. Faamagalo i matou Tama i mea ua matou sese ma leaga ai, i lou suafa Iesu ua ole ma valaau ai. Amene. Ia, e i ai le talitonuga Samoa le atunuu pele, ia e lelei lava lo tatou faapai muamua. E ave se faafetai i lo tatou Matai, ia pe a manatu i lona agalelei taitai. E sao, e sao lena tala. Pe a manatu ifo le tagata lava ia ia te ia, ia i le tausiga, ioe. E le gata foi lea, e oo foi ia te au ia, pe a ou manatu lava i le 3 masina na feagai ai ma fita o le o gasegase o le tino ma mea faapena. E tasi lena mea e le mafai ona aveesea ma le mafaufau, aua e le sese lava le tala na vaavaai lava i le iuga o le lalolagi, ioe, i ua ta vaai lava i tulaga faapena. Peitai, ia, agalelei le Atua i le soifua ma le ola, le gata i ina o i nei, ma le toe faafoisia o le malosi o le toatele o i tatou, ia na tatou vaai lava i le tulaga o mai o le tino, peitai, ia, agalelei le Atua ma toe faafoisia. A ua maua la avanoa ia, ia, e leai se mea sili ma le faafetai i le Atua ona o lona agalelei faasafua, e le gata ia te oe, o au, ia ma tatou uma. Lea ia, e momoli tele atu le faamalo ma le faafetai Samoa, ia, e tusa o lou mafutaina o le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou e tauala i lana polokalame masani ua taua o le e fasa le vale, a i ai le taimi e sao ai. Ma o upu ia e le sese, e tele lava taimi na ona o tatou, e i ai, e alu alu lava, e iu lava ina o tatou vaai atu, sao le mea na mafaufau i ai. Ia, o le aso 26 nei o Iuni, ia i matou i California ma Amerika nei, ia o laugatasia uma atu ai, ia i ai Puerto Rico, i ai Guam, i ai Amerika Samoa, Tutuila ma Manua, Pei o le kalena faatasi lava lea, o le kalena lava a le Malo tele, ia e faapena foi ona piiama i ai ia ona territory laiti. O lo o susulu malosi le la i lenei itu lalolagi, manaia le tau pei ona ou fai atu, o lo o matou i ai i le ogatotonu o le tau mafanafana ia po o le vevela. O mo i matou lava ia i inei i le aai o Long Beach, ia ma le lou fale o lo o tuusao atu ai ia faasalalauga. E malu lava aua e latalata i le sami, e le mamao ese lava matou ma le sami, ia pei ona e vaavaai mai le background le ata o lou, e le mamao ese ia le mea ou te nofo ai, ia ma tua le background na e te silasila mai ai. E le mamao ese pe a ma le 5 minute ia ou te alu atu ai i le mea o lo o faasalalau atu ai, ia po o le matou fale, ia e agai i le tai i le matafaga, lea ua faaigoaina o le matafaga umi, ia po o le Long Beach. Ia, pei o nai vaega na o le o lau faatalofa ia te oe Samoa, ia e pei ona ou amatamea ai, ia a o le i avea le tatou faafetai i le Atua, ia pei na ave ai le tatou talosaga ina ia mafai ona papai mai ia i lona aao agalelei e taitai ai le tatou faigamalaga o lenei aso. Ou te faatalofa atu i nisi ua mafai ona feiloai mai, ia e i ai ia faafetai i Lalio, Faafouina Tanielu, ioe, o lo o faatalofa mai, Orally Seve. O Orally Seve, Orally a o e faafofoga mai, e i le po sileva o le afiafi, ae tatagi, toeitiiti faalima tatagi lau telefoni. A ou vaai atu la, o le telefoni a Orally Seve. Ia, ou fiu e taumafai e tali atu Orally Seve a o e faafofoga mai. Ia, ou te le iloa pe se o na tagata na valaau mai, ia po o tamaiti o lo o taaalo i le telefoni. Ia, mea lea e taua lava le fai ma vaai i le telefoni, aua le tuua i tamaiti, ia aua o le mea lena, a ou tali atu, ia, e ese lava le tala e fai mai, ese le tali e fai mai. Mo le silafia, faamolemole. Ia, faatalofa foi ia Desmond Pango Sinavili, faatalofa foi ia Taluai Galuega, ia Mei Avito, Mareko Seiuli, talofa Tuilaepa, malo le soifua manuia, faafetai o lo o maua pea malosi ma le soifua manuia i lau susuga ia ma le faletua. Faafetai tele, Mareko Seiuli, malo le fesootai mai ia ma le feiloai mai. O Lata Lole Esekia, faatalofa atu, o lo o mafuta mai i Aukilani i Niu Sila. Ia, manuia foi ia le mafuta mai i lenei aso. Faatalofa atu foi ia JSJT o lo o faatalofa mai. Faapena foi Tusi Mefi, malo le tautua Tuilaepa, ua atili ai lou malosi faafouina i lau auaunaga aua Samoa. Faafetai le faasoa ma le tautua i o tatou tagata. Faafetai tele Tusi, malo le feiloai mai. Miriama Loloa, Mei Avito, ia faapena foi ia Vaovasa Sam Ling, ia o lo o mafuta mai i Aukilani, Niu Sila. Faatalofa atu le tatou tautua ma le auaunaga. Ia e faatalofa atu foi ia Tasileta o Gaulemalie O'Keefe, ia faapena foi ia o Tausilinuu, Tausilinuu Flower Donoghue, malo faafetai. Ia faatalofa atu foi ia Sarah Bowen, ioe, o lo o faatalofa mai. Ia faatalofa foi Sarah ia le tatou auaunaga. O Sua Aniva Laulu, o lo o faapea ona feiloai mai fea Laulu. Ia faafetai, faafetai le feiloai mai. Paul Tovio, faatalofa atu foi ia le siufofoga o le taeao fou. Faatalofa atu Marietta P. Ia, ioe, faafetai tele ia le mafuta mai. Faatalofa atu foi ia Faavale le Fua Semi. Viia le Atua i lona alofa i lau susuga Tuilaepa, faafetai ua toe faafoi ia lou soifua maloloina ia ma le malosi faatalofa atu i lau Afioga ma le faletua ia Soli, manuia le tautua o lo o mafuta mai i Sydney, Australia. Faafetai tele Faavale, faafetai tele ia le feiloai mai. Tagi a le Pumate, faatalofa atu ma le faaaloalo i lau Susuga Tuilaepa, ia malo mo le polokalame, alofa tele atu. Faafetai tele Tagi a le Pumate. Ioe. Ia, faatalofa atu foi ia Vitolina Atonio, malo, faafetai. Vaitoelau Pau, po o Vaitoelau Pau, soifua manuia lau Susuga Tuilaepa, ia manuia le polokalame o lenei aso, faamanuia le Atua, faapena foi faamanuia atu le Atua, faafetai tele ia mo le feiloai mai. O Vaalotu Levi, faatalofa atu le tautua, faapena foi Evo Lave, o lo o mafuta mai i Niu Sila. Faafetai tele o Tala, lagi mama i lau Susuga Tuilaepa, faapena foi Tala, ia o lo o mafuta mai le YouTube. Ia, a o i ai isi vaimea lea, ioe, a o ia, a o mafuta mai le YouTube, ia subscribe, ia ma ioe, like, ia pe lava mai foi, ia ma i silogo nai autafa, e tā silogo na ma subscribe ia le tatou tautua ma le auaunaga. Ia pe share foi ia i tatou o lo o mafai ona mafuta mai. Ia faatalofa foi ia Elisa, Ela Sipili Elisara, ia talofa atu foi. Tune Afua, talofa Tune, alofa atu, Losi and Chester, AK Sunshine, talofa uso, ia talofa atu. Ia, na, e o le faatalofa atu na i le toatele o tatou mafai ona feiloai mai i lenei vaega o le tautua ma le auaunaga. Ua misi atu foi ia te au se tasi, le Misio Gaupule, Faaiuga Sega, ia ma Lagi Falepouono, Herman Courts. Faafetai tele uso Herman, alofa tele atu. Ia, faisi tele o tatou mataupu e fia faatalanoaina. A o le i tele i alu ese ma le tulaga lea, e le i iloga ona o ese tatou ma le faamasinoga. Faamasinoga lea faatoa uma atu nei. Ae pei o lea e uma atu le faamasinoga, ae pei o lea ua amata ona tele tala e omai i le molimau a le alii foi lea o o ai foi le igoa o le alii lea lona tausoga, le tausoga o le alii o Samuelu. O ai foi le igoa o le alii lea sa ave i le telefoni. Lea la e aumai molimau a nisi e faamaonia ia foi, e faamaonia tala a nisi Ieremia. E faamaonia le molimau a le tagata foi lea igoa ia Sile muamua lea na aumai. O lea fai mai, o lea sao Sile Samoa, ua outou iloa si tama e igoa ia Toni, lea na aumai e le tagata lona ata i le Facebook, ma fai i ai upu ma ataga o Toni foi na e faigaluega i Pamakesi. Lea o lau le faaauauina le faitauina, ae pei o mea ia, o lea e faapea na alu atu ma le telefoni ia le tagata o Ieremia i Tutuila, Amerika Samoa. E le gata la ia i latou na galulue i le afo, i le pamakesi, po o le gas station, lea na faigaluega ai. Ae alu atu ma le telefoni. Ioe, pau lava si ou vaivaiga i le tulaga lea, sa tatau ai nei tagata, ia pei la o le susuga leaga o le igoa lea e aumai i le o Malaeola Salelavalu. Malaeola Salelavalu, ia ma Sile o Agatu i le Fai, ia ma nisi toatele. Pei o lea ua toe lolofi mai ia molimau nei, Ae sa tatau lava ona agai atu i Samoa, ia a faapea o lea e te aumau i Tutuila, sa tatau lava pe ana faapea o i ai tonu ni lagona e fia fesoasoani atu i le mataupu, ia ua leva ona o atu, ioe, fai ni upu, fai ni molimau, ioe, ioe, mo le, ia, ae pei o le molimau mulimuli la lea lau vaai atu, na alu atu le tagata ma le telefoni i Tutuila, faamatamata ai ia e le gata o tagata o le afioaga o Fagatogo, ia ou te le iloa po o i ina sa nofo ai le alii o Ieremia, ia, a o le gas station foi sa faigaluega ai, pei na fai ma mea matamata e moni lava la, na alu atu Ieremia ma le telefoni. Na i ai uma ata na tapue e le alii o Samuelu pe a fua i le molimau lea ua aumai, ioe, mea na maliu ai Tuuau, maua uma i totonu o le telefoni. O lea lava la, pau lava si ona pona foi lea ia te au, leaga o lea ua oo mai, ua uma atu le faamasinoga. Ia ou te le iloa pe mafai ona faaauauina ia ia mataupu faapea i le lumanai. Ae pei o lea ou te i ai i si vaimesi i le faamasinoga. O lo o i ai ia, pei o lo o i ai tuufesili a nisi tagata, ia pei o le fesili foi lea lautele a o lo o aumai. Manatua foi e le i aumai se faaiuga. Ae pei o tatou lea ua amata ona fetuunai lava le tagata ia ma lona mafaufau ma mea ua vaai i ai ma le mea na faamatala mai e le court mai le amataga i le vaiaso muamua, vaiaso lona lua, vaiaso lona tolu. O lona uiga, e te nofo lava oe ma fai lau analysis. Fai lau analysis e te taumafai e analyze le le court atoa mai ai le uluai vaiaso seia oo i le aso Lulu lena ua uma atu nei. Ua lea ua vaiaso lona lima, maea ai talafeagai ma fetau. O le fesili tele la lea e faasau na ou vaai atu foi o le fesili e le alii o Mowat. Pe aisea ua le faia ai se molimau a le vaega tetee, ia, po o le vaega le i ai le Laauli a le Malietoa. Ioe, e pei ona ou fai atu, o le molimau la lau tautua, leai se isi o tatou o iloa ia le faaiuga a le tamaitai faamasino. Ae i ai lou talitonuga, e moi lava o lea e ta faatalitali i mo mea o a foi, o submissions, ia, po vaega tusitusiga o le faamasinoga. Ia, ae e i ai le talitonuga, ua uma na taatia, ua uma na taatia ia le faaiuga a le faamasino. E base la i luga o lana maimoa mai ma lona faafofogaina o le court case lenei mai le amataga seia oo lava i le aso Lulu lea na tea nei. Ia, o le toatele o tatou e le ni loia. Ae o lau silasila ma lau vaavaai ma le gasologa o molimau a tagata nei, te nofo lava oe tasi lava lau faitau e mafai ona fai lau faaiuga. Ioe. Lea la pei ua vavao ai le itu lea e au i leoleo ma latou ma le tagi lea e faasagasag. Pei ia o latou foi lele e lagolagoina le HRPP, lea e tutū i e lagolagoina ia le vaega lea. Ae pei ona fai atu, a tali le fesili lena, e pau lava le tali o le fesili lena, ioe, e le tatau ona tali fua i le vale. E le tatau e toe valea atu ai ma latou pe a taumafai e tali le fesili lea. E pau lava o le mea, a ua lava ma totoe le tatou vaavaai atu i foliga vaaia o le vaega e toaono. Po o ona po o vaai atu ua fai le aiga faamavae a nai loia Samoa ma nai loia palagi, Laauli a le Malietoa ma latou uma involve le case lea. Fiafia, aiga fiafia. O le ala le mea e faamatala atu i le mea lena. Ia o lena. Ou te le fai atu a mea ua mal, but e fai le faaiuga a le tagata pe afai na e mulimuli taia le case lea. mulimulitai ia te ai, e te mulimulitai i le tamaitai o Maina, e te mulimulitai i le tamaitai o Lagi, Kerisoma, e te mulimulitai i le tamaitai o Leilua. Leaga pei o main people ia, o i latou ia na latou ai foi. Ia, o ai foi le isi, o ai foi le isi tamaitai lapoa, ia pei se leo se tamaloa. O ai foi lona igoa. Lea e tusitala mai lea foi. Lea tusitala, masani ou vaai i le video. Na ou vaai foi i le video mulimuli lava. O ai foi le igoa. Marietta. Le tamaitai tusitala a le Observer. Lea lapoa a tautala mai se pei se leo se tamaloa. Ioe, pei faapena. Ia pei o latou la ia e toafa. Pei o tagata ia, a o le malie la ia. E ese lava, le mea lena e le sese ai le mea lea ou te pese pea ma ou pese pea Samoa. Our nature, le natura o le tagata soifua. Po o fea lava e taumafai e falala i ai ia le taumafai e aumai lau... E tasi lava lau faalogologo e i ai lava le mea e falala i ai le mea e te lagolagoina. Le isi la toalua, pei latou te lagolagoina ia le HRPP ma le itu a leoleo. O le isi toalua, pei latou te lagolagoina ia le itu o lo o... E le mafai ona tatou fai atu faapea, leai, e moi, e mai foi ia Amerika. O le CNN, o le ABC, na ona foliga mai lava mai e tu ai le, leai. E i ai lava tagata latou te lagolagoina Donald Trump. E i ai tagata latou te lagolagoina ia le a foi, le Republican. E i ai le vaega latou te lagolagoina ia le Democrat. Ma e le sese le tala lena. O i latou uma e nonofo i le atunuu nei, latou te iloa uma lava, latou te iloa lelei ia le polokalame latou te lagolagoina lea ia le Democrat, latou te iloa foi. E moi lava la e aumai e faafoliga mai o, ni, o tala e aumai sao ia polokalame mo le silafia ae saili ai i loto, ia ona tatou iloa laia lea. Leai, e i ai lava le mea e falala i ai. E i ai lava le mea e lilifa i ai. Pena foi la ia tatou. Mea foi lena a taita ita foi i le isi toalua le Observer ma, ioe, a o toe mafaufau ae, ia taatia ia leaga o la foi o le laua ia tatau e omai tusa lava pe taumafai e faaleaga ia ae sii i luga ia leoleo. Ia, taatia ia. Peitai, ua le mafai ona natia le tatou vaavaai patino i le mea. E le o mafai la e molimau ia ona faamatala ia le taimi e faalava ai le tamaitai tusitala, o ia le tamaitai faamasino, ia ma faatonu mai le itu o leoleo, tali fesili, tali sao fesili, ioe, pei faapena, ia ma isi mea pei na oso faalava ai ia le tamaitai faamasino, ina ia taofi pe a vaai mai ua lagalaga. Ae tasi lea mea, le oso a le alii o Limoni ma lana molimau lea na fai, lea na leoleo tetele ai ma tau ai le vaega faailogalanu o le white trash. Ia, po o le valaau mai foi lele e ave au upu na e fafao i lou gutu. Lana upu na na faamatala mai. Ae but e i ai le mea ou te fia talanoa atu i le mea lea. A na faapea o le court house a Niu Sila, po o Australia, po o Amerika, e mafai e Limoni na tali faapea. Se i aumai la sau fesoasoani i le vaega lea. Pe ana faapea o le o totonu o Niu Sila lea o lo o faamasino ai ia Limoni ma ana tala ia na lafo faapea. Ana faapea o totonu o Niu Sila, po o totonu, ia aemaise la lenei atunuu tele. Ana faapea la o le, aua o lea ou te fai atu, o court house a atunuu nei, e respect e tagata uma, e oo lava i tagata faalogologo. E tele soona tautala i totonu o mea nei. Ioe. A o lea, pei ona ou fai atu, afai la e te iloa Limoni a faafogafoga mai o Niu Sila, e te loto tele e te tali faapena i se loia. Ioe. E le mafai ona e faia. A o le mea lea e tau o le pupu i fale. E pupu i fale, o uiga ia o le mea o le tagata, ioe. Valaai, le se ate. O O uiga ia o ituaiga tagata ia, e iloa i mea tagata leotetele faapea, e faamatala mai e le leotele lena ia le mo le mea le uiga o le tagata e le siake laai. Ia aua le o le mea o le tala moni lava lea ou te fai atu Samoa. Ana o lana mea lea na fai i Niu Sila, pe fai i Ausetalia, ia pe fai foi i le atunuu tele lenei, ia ua oso sao lava. Ioe. E oo foi la ia i latou e control ina totonu o le court room, le uiga o lau tala o tagata faamasino. O le control o tagata ia, e le ula i se isi. Ioe. Ia, se vaai le mamafatu o upu na lafo. That's discrimination. Ioe. Discrimination le upu o lea, white trash. Se i silasila tatou Samoa i ai. Ia, o lena, pei o lea la au toe amata atu i le faamasinoga ona o lea ua maea atu. Pei o lea sa ou amata atu i le alii lea o Ieremia, ma molimau ia ua o atu i tagata e nonofo i Tutuila. Pau lava lea o le tala, se alolofa le tatou motu i Sasae ma nai aiga uo ma paga. Leaga o lea ou te faalogologo atu, ou te vaai atu i igoa o tagata. Ia, o tagata Upolu foi, latou faaiu, o tagata Upolu foi, lona uiga, ia, o le latou, o le isi Upolu, ia faamatamata ai le isi Upolu i totonu o le motu o Tutuila. Ae afai lava o ave pea, pe ua uma le faamasinoga, ae o e ave pea mea ia. O pe ave, po o le a se toe silasila i ai. Se ki mata earpiece. Ioe. Po o le a le toe silasila i ai a le faamasinoga, pe toe i ai se reconsideration, e reconsider mea ia, e even though ua uma ia le faamasinoga. Ia, o nai vaega lena o le faamasinoga lea, lea na uma atu nei. Ae o lau tali lena Samoa, le fesili lea na aumai pe aisea ua le tali ai se isi o le itu tetee. Aua e pei o lea ua feosofi ma fai mai e le e unfair le mea lea o le le tali, o le le tali a le o le le tali a le foi le Itu Agai. A ia silafia, e le faapea e le o silafia e le tamaitai faamasino, e le o silafia foi, e le o se manao o i latou e toaono na le tulai ai. Ia silafia lelei, e le o se manao o le toaono na le tu ai se isi i luga e fai sana molimau. A o le a? O le silafia atoa e le tamaitai faamasino e maumau le taimi. E maumau le taimi. Mea foi na na ala ai ona le faauma ia vaega e ono, vaega e le totoe o molimau a leoleo. Maua le 20, pe lata i le 30 tagata e le i oo mai i totonu o le pusa e faauma a latou molimau. O le a la le mea o lo o faamatala i ina? Lava lena ma totoe. E tau mai i ina, faaifo'i o le maumau o le taimi e aumai ai tagata ia e toe fai le molimau, a o le maumau o le taimi o le itu tetee e toe fai ai so latou molimau. As simple as that. Ioe, e tatou te nonofo lelei lava ma le malamalama, e le sese faaiuga. O le manatu o loia a le toaono lea, ua lava i i faamasinoga. Ua lava i i faamasinoga. O le vaai foi o le tamaitai faamasino, na o le faataunuu o submissions ia, ua uma. Ua uma le case. E manatua, e oo foi le tuu i tua ia Oketopa, tatou onosai. Tatou onosai ae aua tatou te toe tuufesili po o le faatoa iloa, faatoa iloa le mea foi lele o le case delay, case denied. Pei tasi lena mea e tatou te vaavaai i ai. Ia, a o le agaga le masani lava ona tautala i ai Tuilaepa, upu ia. But ou te talitonu lava au ia, ua uma le case. Ioe, ua maua le iuga. Mo au lava ia, e le toe faatalia i submissions ia. E afua i le reactions a i latou o loia, malamalama lelei a latou tagata ia. Na o le o atu a faataunuu ia le valaau a le, a o le mea ia, lea la ua tatou tilotilo saunoa, tafiolae. Manatua foi le Malo Fiti. Manatua foi Komesina Leoleo lena Loka lava, ma le sa fai ma Palemia. Ua outou silafia mea na. Le alii o ai foi le igoa o le Palemia o Fiti lea, the former one, Bainimarama, ma le Komesina ma le Sui Komesina o Leoleo Fiti, toso uma i le falepuipui. E i ai lou talitonuga, faapena uma lava le case lea a le tatou atunuu. Pe afai lava e moni ma faamaoni, e moni ma faamaoni ia le tulaga o mea na. A tatou tilotilo nei i ai i le mau mea na go through ai le faamasinoga lea. Ma tala foi ia a o le i faaauauina, a o le i taimi na tolopo mai ai le tausaga lea na tea nei seia paia mai i le tausaga nei. Oka, oka ni tala na faafelelei solo i luga o le ea. O tusitusiga, lau ai le palaai ma le a le mea ua toe nofo ai. Ia na vavao ai lava lea. Vavao ai e leai ni a latou, e leai ni mea tonu e faavae ai a latou tala lafo. Pau lava lea, leai, e leai ni faavae o latou tala faalele. Le gata ina faalele le ea, tusitusi i luga o nusipepa, o luga o le Facebook, o mea uma, ua felelei solo ai u taafale. O mo mea o upu faifai, ua uma ai la le energy i ituaiga mea ia. Ae le o e fai le latou homework. Ua alu ai le energy i le taumafai e faamatalatala mai le mafuaaga ua mafua ai ona omai faapea ua fefefe, ua mafua ai ona tolo mai le fono le a foi ia le case mai le tausaga ua mavae seia oo mai i lenei tausaga. Ua alu ai le latou taimi, uma ai le energy. Ioe, ae vaai la outou i le faaaoga tatau e case o le taimi. O ai na iloa? O ai na iloa pe na felelei muamua atu i Samoa? Fai e latou, fai e la investigations. Le iloa isi o vaega. O ai na iloa na ua leva ona o atu i Samoa pe vaiaso, 2 vaiaso na feoai solo ai ma fai. Fai le taua tele, mo le soifua tapena. Soifua tapena. Le tapenaga le mea ese le taua. Uma le energy o le itu le a leoleo ma latou followers. Tulou le ofisa leoleo, e le faapea o leoleo uma, a lea ua tatou iloa uma lava. A fua mai le komesina, sau ai ma le superintendent, o taai 2, taai 3, ana oo ni taai se 10, o lona uiga, tagata uma na e faapena. Sole, ai kau makamuli a sole. O nai ou tei sole. O nai tamaitai o le matou nuu ia le sui komesina tamaitai. Ia ma le isi tamaitai na e suafa ia Efo. Ioe, o tamaitai o si ou nuu. O le tamā o le tamaitai lea o Efo, tasi lea leoleo loga Moalele Baker. Baker Moalele. Ioe. Ia, e so ia ia, e le faapea e lavae le matou faalenuu, ia e alofia ai ituaiga mea. O le tamaitai la lea o Efo i lau vaai, lea na masau mai fafo ma lana atopau. Toso mai le atopau foi lele i fafo. Ae fetaui ai ma le, ae faatalofa atu ai se tasi foi o tagata tapuai. Ae musu e faatalofa i ai, ma foliga lava, tasi la mea iloa ai Samoa. Taape lava le faamasinoga lea, ma le latou iloa ua maua le iuga. Taape lava le faamasinoga lea ma le silafia e i latou nei le vaega a leoleo, ua latou iloa le iuga. Ioe, mea lea le tatou atunuu e, A tali le fesili pe aisea, o le tali sao lava, aua le tali i ai, ioe, ma le vale aumi. Aua le tali foi i ai, aua le tali foi i le vale. E le faapea e valea loia, valea le tamaitai faamasino na mafua ai ia na fai le faaiuga lea. Ia, o lena, pei o nai tala na e toe pai ai i le faamasinoga, ia, ma le tulaga o lo o i ai nei. Sa ou faalogologo i le polokalame a Sioeli ma lana toeaina, anapo. That was their latest, I think. Yes, le siapo lautele. Na amata le polokalame lea, e i ai le mea taua lava na ou iloa i le faalauiloaina o tagata palota. Afai na alu le toe vaai ai. Na fesili le alii lea, pei o lea ua kava uma Samoa i sui palota o le tatou Vaega Faaupufai. Fai mai tala atu le, ioe, ua 50 atoa uma Samoa i sui o le HRPP. Na le tasi lava le itumalo ua latou manatu e le avea ai se sui o le HRPP. Aisea? Le foi ua faapea ia le vaega a le SAP, e leai se sui a le SAP i i le pa. Ua lava le ma totoe faamatala mai ai ia le Harmony Agreement. Ioe. Leai se sui o le pa e tamoe i Lotofaga, leai se sui, leai se sui o le HRPP e tamoe le Faga i Lotofaga, leai foi se sui o le SAP e tamoe i totonu o le pa. Ia, leaga na fesili ae aumai sao le tali a le toeaina. Ia, ua uma ona matou fetuunai ma a. E na iloa laia lea, e le ese masalosaloga lea e masalosalo ai le atunuu i le mea o le a? Harmony Agreement. Lea ua faaauau i le faiga palota ma la faiga agreement ia. Ina ua fesili o e saili le polokalame le Tiapo Lautele, their latest one. Masalo o talaatu anapo. Lea ua tautino ai e Tuilaepa. Ua uma na fai feutagaiga. O ai? Lotofaga ma le pa. Leai se sui o le HRPP e faalavelavea le nofoa o Lotofaga, leai foi se sui o Lotofaga e faalavelavea le nofoa o Lotopa. Sorry, te iloa, faafetai. Tai Leota, onosai mai le tatou aumaimoa. Onosai mai lava. Galo foi na send le link. Sorry. Onosai. Ia, Tai Leota. Ia, na ua alu atu le ta link a Leota faamolemole. Faamalulu atu le tatou ioe i le Malo aua ia lea ua sosoo nei aso e lua o galo ia te au vaega ia ioe. Ia ona o le faasoloina matua le mea ia ma le tulaga foi lea o le tele o mea e fealuai ai le mafaufau ia ma galo atu ai ia le vaega lea. Lea ou te manatua le mea lea ou te le gata ai lau tala, o le Harmony Agreement lea, lea ua aliali mai i mea ia, le sao tele o masalosaloga a le atunuu. Le Harmony Agreement, lea ua faaauau i taimi o faiga palota. Lea ua faaauau i le toe fall back o le tamaitai Palemia o le Malo Tausi ia Tuilaepa Sailele. Lea ua faamaonia le tele o mea ina ua na le taliaina le Laauli a le Malietoa ma le agai atu o le Laauli a le Malietoa ina ia mafai ona toe silasila totoa i moliaga ia. Ae fai mai le tala a le tamaitai, alu e tali ou moliaga. Afai o maimoa le case lea na uma nei, ai ua i ai ni foliga faapolepole. Aisea? Lea la ua silasila, e le sese le mea lea na latou faia. O le a? Leaga a oo nei ina uma le case lea aumai talosia ia tumau le agaga o le Atua i le tamaitai faamasino. Ia na ia faia le faaiuga sao. Ina ia ia faia le faaiuga sao i le faamasinoga lea. E talitonu mai Samoa, e vaai uma le tali o le faamasinoga lea. Tuilaepa, o Fiame, Minisita o Leoleo, o le Komesina o Leoleo, o Lealailepule, o le alii ulupoo lea i fea foi, i Ausetalia. Ae faafetai ia, o lea ua vavala mai le faamasinoga, o lea ou te fai atu, lau lava vaai, ua uma, ua uma le case. Ioe, ae tatou talia pea, ia ina ne i te i ua i ai se isi mea la faalatua e mafai ai ona le faataunuuina. Ae pei ona ou fai atu, o le reaction mai ia i latou ananafi ina ua uma le case, fiafia, sagisagi fiafia. Ae savavali mai i fafo le isi vaega, o le matua foliga o le tagata faiaina. Yeah, anyways, le la faaauau pea lau tala i le vaega lea. Ae ou te faafetai iā Samoa, pe afai na e tulituliloa lau polokalame tausaga lea ma le tausaga, ma le tausaga ua mavae. Na, le tausaga ua mavae, ma le tausaga i ona tua atu. Tatou polokalame na amata voisiga lava le mea lea. O le a? E le tatau i se itumalo na omai sona sui faipule e leai se tauvaga pe leai se vote e faia. O lea ou te manatua, o si au polokalame na amata na voice le mea lea. Ioe. Tatou te talanoa loa i le aiatatau, e sese se itumalo e toe omai e tasi, ua tasi ia i latou. I luga o le a? Mea la lena, e le o fiafia e taatia ia le aufaitau tulafono. Ae tatou te oo loa i le natura o mea o le olaga, e le atoa le 100% o tagata i totonu o Lotofaga latou te lagolagoina le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, aua o le sui o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia le Tamaitai Palemia i le taimi lena. E faapena foi la i Lepa. E le 100%, tatou faitau i le natura, e le 100% i latou, ae ua fai i luga o le power faamatai system. Ioe. Ua faafetai lava la i lou tulei pea ma tulei pea ma tulei pea le mea lea. Ia, lea ua tali mai, ua vaai i ai, e le tatau ia Lepa ona toe i ai le ituaiga mafaufauga lea. Na o Tuilaepa e mafai ona run, e omai e aumai Tuilaepa. Ioe. E le mafai foi ona toe tupu i Lotofaga le mea lea. Ioe. O le omai na o le latou sao lava, sao faapito, na o ia le sui o Lotofaga. Faafefea le aiatatau a isi tagata e le o mananao e cast le latou palota mo i laua. Ia, lea la ua maua atu i i lea mea, a lea ua omai fai le agreement. E leai se sui o le SAP ia Lepa, e leai foi se sui o le HRPP ia Lotofaga. Na o le FAST lea ua challenge ina le vaega ia e toalua. Ioe. Na o sui o le FAST o le Lio Tupuola, Ioane Tupua, Ioane Tupua, ia ma le tamaitai Perth, ia leaga e umi le igoa matai o le tamaitai ou te tau le iloa. Perth Onesemo, Taliilagi Perth Onesemo. O laua lena lea ua la challenge ina, pau lava le tuualalo, ia i ai le va fesootai lelei ma le ava fatafata. Afai o tatou o se vaega e fia maua le manumalo, fesootai sui tauva. Ioe, fesootai i le fealofaniga lelei. Ioe, ia mafai ona ioeina e le isi le isi lau tapuai e sau e alu. Oka se manaia o na mea. Oka se manaia pe ana faapea o le a tupu. Lau tapuai ou faiva, sau oe o au nei, o oe taeao. Sau oe e tamoe. Aisea, ina ia sefe ai mo le split o palota. Leaga o lea ou te fai atu Samoa, a o faafogafoga mai foi le taitai ma vaega tatou faaupufai. O lea ua pei ua amata ona feliuai mea. Lea ua malosi le HRPP e latou te faatinoina le tatou strategy lea mai le tausaga mai tausaga ua mavae. Ae pei o lea ua fall tatou i le mea na toilalo ai le HRPP. O lea, o le taitoalua, taitoatolu o sui. Lea na omai fai le latou manatu faavalevalea foi lele. O lea, a tuu le aofaiga o tagata palota, e sili latou e fua i le split o palota i o latou tagata. Ma le latou le iloa le strategy a le FAST. Ioe, na matua tapena e tigaina i le palota o le 2021. O le tasi le sui palota. I le 51 o itumalo, tasi le sui palota. Pati e, ioe, e pei ona ou fai atu, pe tou te faitioina lava lou tagata, o le uiga lea o lau tautua mo le tatou aiga faaupufai. E tuitui pea, e tuitui pea. Afai ua uma ona fai tonu e le mafai na solve le faafitauli, pau lava lea o le tuualalo. Afai tou te toe tomanatu i le mea na faiaina leaga ai o le latou mea lea. O le manatu o latou, o le tele o latou sui tamomoe i le palota, o le latou malo foi lena. Faatoa toe manatu mulimuli ifo lava, e faavalevalea le latou mea na fai. Ae pei la lea ua pipisi mai ia tatou. Ua ou vaai atu nei i le faasalalauga lea e sau, toatolu Salelologa, toatolu Palauli, i le mea lea e i ai si alii o Leotalaki, toalua ia Lotofaga, toalua ia, ioe, toalua tua i, toatele ia ua galo ia te au. Ae pei ona ou fai atu le atunuu e, aemaise lava i lo tatou aiga, faamolemole, faia ma le atamai, le e maumau atoa le tapenaga, pe a faapea o le a le taliaina e sui. Ia o Salelologa, ou te talitonu tasi lena itumalo e faigofie ona fai se latou faaiuga. Ioe, ia o le afioga ia Fepuleai, lea sa i Salega, ua le o toe tauva la i Salega, a lea la sau i tamoe i lona seumanu. Ia vaai tasi lena, na ona taatia atu ai autafa, aua tou te feita ia te au. Ioe, faafetai i le Atua Fepuleai ua e pai i le tofi. Ua e oo i le tofi. Ae talu ai ona o lea e aafia lou suafa i mea o faamasinoga, e te malo i le faamasinoga. But toatolu outou lena e taufetuli mai totonu. Ea, e le mafai ona fai sau faaiuga faatagata o le Atua. O mai la oulua, sau le isi ma te malolo atu. Sau, sau oe lena le isi alii lea, lea faapea faiaoga e alu. Ae le o lena, ia sau oe Pauli, Moana, e alu ae ma tapuai atu. O ma tagata uma, o le a ave i ai le tuualalo e palota uma mo oe le tamaitai. Ia pe palota uma mo oe le alii lea. E faapena. pei o nai lagona, ae afai ua le mafai ona fai se vaifofo, na ona ou soso atu lava. Ia outou silafia, o i tonu na tautau ai fagu o le HRPP i le palota talu ai. Ioe. Mea tonu lava ia. Ia, o oulua foi e luia ia le nofoa o le Tamaitai Palemia. A faapea te lua omai uma i Vavau ma fea foi le isi nuu, Aufaga, o ai le isi nuu na e tolu ai? Leai se mea sili nai lo le faafesagai. Leai se mea sili na o le faafesagai mata o le atamai faale-Atua o le alofa. Sau oe alu. Lau tapuai atu. Atonu e pule alofa le Atua e aumai le malosi i le isi 5 tausaga. Ia, ou te manatu o le a e malolo, aua mo mea o feutagaiga a tagata atamamai. A tagata ua i ai le atamai o le Atua. Ae tau fai feaei loa tatou. E le pau la ia te oe, ae pau le faiaina o le mea atoa. Na ona ou soso atu lava. Ioe, na ona ou soso atu lava i outou autafa. Ia, ae faafetai i le Atua o lea e i ai se leitio e lagolagoina le tatou Aiga Faaupufai, o lo o tatalogo pea ae a la outou fita faafofoga. Taitai o le Aiga Faaupufai, ioe, e moni. Pe afai ua uma ona soalaupule e leai se tonu, ioe, e le vaivai ia le tapuaiga. E soso atu pea ma soso atu pea. Ia o lena. Ua outou silasila o le a outou i ai i le faiga lotofaga a le HRPP ma le SAP. Outou silasila outou i ai. Ua lava le tala lea, ua ou nofo lava ma ou mafaufau anapo ina ua aumai e Tuilaepa le mea lea. Ua ou manatu lava lea faapea, sole tafiola i le faufauleaga o nei tagata. Ioe. O lea lava o lau sao. Na saini e le toalua lea le mea tau o le a? O le Harmony Agreement. Lea ua faaauau ia la Vaega Faaupufai ua i ai. Faaauau i le nofo o le isi ma tuu le Fofoga Fetalai i le isi. Ioe. A la sa foi mai le Fofoga Fetalai o le Maota e le i, a ua nonofo ma ai ai. Ua nonofo, e mea tonu lava le tau o le pe na ola. O le pe na ola o le tagata o lo o saofai mai. E se matautia o ia faiga. Ioe. Mea tonu lava le tau o le pe na ola e le toalua lea le Fofoga Fetalai, e le i faia i se faaiuga a le Palemene, e le i faia se faaiuga a le atunuu e ala i le palota. A lea ua omai fai mai lafo atu i ina ia le Fofoga. Vaai tatou Samoa i mea faufau faapea. O le faamasinoga lea na uma atu nei, e fetagofi le HRPP ma fai mai e faufau mea leaga le faatuatua i le Atua Samoa tasi, le Laauli a le Malietoa. Fai mai e lafo mai i i, a ia iloa Samoa. O le sifi o ola faufau le HRPP ma latou mea e fai. Lea la ua toe fesootai ma toe faaipoipo lelei ma le SAP o Tuilaepa ma Fiame. Na ou faalogologo lava la i le siisiiga e toeaina o Fiame. Ioe. O Fiame o le tagata ua i ai le tamai malamalama ua leva na i lalo o lau taitaiga. Listen, e alu alu lava e taamilo ae le mea, I am. O lau taitaiga ua leva na i ai i lalo Fiame. Well, in other words, o au na atamai ai Fiame. Ioe, sole, e matautia ia ituaiga faiga. E matautia. Toe silasila Samoa i le Harmony Agreement. Na e alu le te toe matamata i le siapo lautele anapo. Uma na feutagai. E leai se sui o le SAP i nei Lepa, leai se sui o le HRPP i Lotofaga. O lona uiga, faatuatua i le Atua Samoa tasi, o Nesemo ma Tupua. O fea o i ai le tofa ia te oulua? O loulua faalagolago i le atamai faale-Atua, e malosi ai le palota a le FAST. Aisea? O lo o tumau pea Lotofaga o le latou tupu lea. O le latou, ioe, O le faatofalaiga e le mafai ona aveesea leaga o mea faaleaganuu. O le Fiame i totonu o Lotofaga o le matai taua. Ae a oulua, Tupua ma Onesemo. Na ona ou soso atu lava, ae afai o i ai se taimi atofa e faailoa ai le toatasi e sui atu, ia, ou te faamalulu atu. Ae o le a ou alu ese ma le vaega lena, ae o le a ou toe pai mai ai i le leo o le toeaina lea ua faailoa mai lana polokalame. Samoa ua toe fafagu mai lava le moni ma le faamaoni o le vaega lea ua taua o le Harmony Agreement. Lea na sau ai tamaitai fai mai lana tala pepelo i luga o Samoa. Ou te le i sainia se Harmony Agreement, a o le Deeds of Settlement. Deeds of Settlement na ou sainia, ou te le i sainia se Harmony Agreement. Lea la ua faamatala le foi le mea lea, ua faamaonia e lou lava tagata toatasi, e sao, na i ai le mea tau o le Harmony Agreement, lea ua faaauau mai le taimi o faiga palota. Leai se sui o le HRPP i Lotofaga, e run mo Lotofaga, e leai foi se sui o le SUP e run mo Lepa. Pine faamau na Samoa. O pine faamau ia mo lo outou silafia. Nei tagata ua le matutua ai. Ioe, ua le matutua ai. A ua lilo mafaufau i mea e tau o le faufauleaga. Tafio lae pe ana e oo mai le taimi ni o ola na amanu. Ai o le vaega uma lea na amanu. Pele ou te fai atu e taua tele nei mea. Ia, e la ma le isi fasitala na toeaina ina ua fesili lana tama fai interview lea. Ua tele le tupe ua alu i le mea o le forensic. 1.5 millions lau susuga Tuilaepa. Ua alu le foi i le tatou le mea foi lea na totogi e le FAST le forensic audit. Tou te iloa le tali a le toeaina na tali ai. Fai mai lana, ua leva ona maua. Ua leva ona maua. He said that. Ua leva ona maua. Ae o le mea la lea na fai atu ai. Ua mai maua tupe a le Malo, ua leai ni mea o i ai. A ia outou manatua, lea na leak out mai mea ia i tua. E lavelavea ai isi i totonu, e lavevea ai le auvaega la i totonu o le afo. O le forensic lea. Lea lava la ua tautino, e sao, ua maua, fai mai Tuilaepa, ua leva ona maua le forensic audit, but e leai ni mea o i ai. Faafefea na tatou mautinoa le mea lea? Le a le mea ua le transparent ai ia Samoa? As usual, pei o mea faapea aisea, leaga 1.5 millions le tupe na ave ia i latou konekarate na latou sailia mea ia. Lea na taua na po toeaina. Fesili le isi alii i lana tama o si o alii. O le a le tulaga ua i ai le tasi le tupe lea na alu i le forensic audit. A fai mai le tala toeaina, ai, ioe, ua leva na maua. Ua leva na maua mai le lipoti. Ae leai ni mea o i ai. Faafefea na leai ni mea o i ai, e a Samoa e ana le tupe na totogi ai. E le tatau na iloa e tagata e ana le tupe. E le ni tou tupe. 1.5 millions e le ni tupe a outou. So, lea na alu le tupe a Samoa, faailoa mai at least transparent. O fea o i ai le transparency tou te pepese solo ai? O fea? O fea o i ai le accountability e masani tou talanoa ai? Lea, lea te ua follow patato atu faapea lea mea. A lea, e iloa na alu ai le 1.5 million, lea ou te manatua. Lea ou te manatua. 1.5 miliona na alu le totogiina o le kamupani lea na faia suesuega ia. Ae ou te faafetai ala, ina ua fesili, ae tali Tuilaepa, e sao. Ua leva ona maua mai. Ae leai ni tali mea lea na fai atu ai, fai atu ai e o atu i suetusi a tatou nei fai, na ua alu ai lena tupe. Faafefea na iloa Samoa e sao le mea lea? E faafefea ona ou iloa e sao le mea lea e leai ni mea o i ai i totonu o sailiga ia? E le i aumaia i luga o se fonotaga a le Palemene, E tusa pe e faailoa mai. Faailoa mai i le atunuu e ana le tupe lea na ave i le kamupani lea. Ioe, e le se tupe a le FAST, e le se tupe a le HRPP, e le se tupe a le SAP, e le se tupe Tuilaepa, e le se tupe Fiame po o ai lava. O le tupe a Samoa. O mea uma la na alu ai tupe ia, transparent. Faailoa mai i le atunuu. Afai e sau e sao le forensic, e leai ni mea o i ai, then let us know. Let the owner of that money know. Faailoa mai i le owner o le tupe. Ioe. Oka okai. Oka okai. Se le mataga o nei faiga. E se le mataga o nei faiga. Tou tilotilo le i ai i le fesootaiga Tuilaepa ma Fiame. Harmony Agreement. Ua malilie e leai se isi o latou e latou e lui lau nofoa Tuilaepa. A ia aua foi ne i sau se isi o lau vaega e lui lou nofoa. Tou vaai i le agreement. O sue le polokalame lea na po, ona outou malamalama ai le mea lea ua ou pese atu ai lenei aso. Ioe. Na outou malamalama ai lea i le mea lea ua ou fai atu ai lenei afiafi. Matuai o ta faanoanoa. E le i uma le polokalame o tagata pe. E se o ta ino ino a, se o ka ino ino se se ua i e posale. Ioe. E se le le alolofa o nei tagata. A o tatou i le vaega lea o le palota, le atunuu e, aua ne i fall tatou i mea ua folafola. But wait. Lea omai talai mai le latou komiti na fai mai, o le latou komiti fai mai e atamamai, maualuluga aoaoga, tusi na aoaoina, lea na faia le latou anavatau. But let me tell you, silasila la i le, but this is my read, i le komiti o lo o vaaia, o lo o galulue i le anavatau, lea la mamulu mai nei i le aso 12. Muamua, toatasi le saienitisi la e i totonu komiti lea. Lau faitau lea. Toatasi le saienitisi, tasi ia le mea o le polofesa, tasi le economist, lea e i totonu. Toatolu accountants, toatasi le fomai, medical doctor. Ioe, ia ma le isi toalima e pe toafa o tagata aoaoina lelei, lea ua i totonu o le komiti lea. Polofesa, mea tonu lava le tau o le polofesa, e le se polofesa lau tama foi lele, ai foi le igoa. Ai foi le igoa o le alii lea alu tau o ia o le polofesa i Australia. Ioe, e le se polofesa na tagata. Tusa la nonofo lava ia le ulugalii ma tau o le polofesa. E le se polofesa. Tagata tonu lava lea ua i saofai i le board le i e a foi. Latou te tapenaina ia le anavatau, lea la sau i tua i le aso 12. Mea tonu lava na e tau o le polofesa. E i ai le saienisi, e i ai le saienitisi, na Afualo. E le se polofesa na tagata. Ia, PhD, e le se polofesa. Ia. E i ai le saienitisi, qualified scientist. E i ai le economist, tutusa lelei, ioe, pe sili atu foi faailoga nai lo Tuilaepa. Tagata tonu la ia, o tagata o lo o i totonu o le komiti lea. Lau faitau lena Samoa. Ioe. E i ai tagata suetusi, suetusi a matua e le ni tamai suetusi, o matua tagata iloga lava. E le taitai i ai le au popoto ia fai mai latou ia le faia le ioe. E iloa atu lava le vai le le popoto le le au se atamai faale-Atua ia latou anavatau. E iloa mama, ae la tatou faafogafoga la. I le anavatau lea la faasau i tua. Ioe, Samoa. E le o se mea e taumafai e counter le mea lea. But o le mea, they have been in mind way before e le i vaeluaina le vaega. O mea ua leva ona tapena mai i ai. Ioe. Taua lena o le mea lea tatou te talanoa i le afiafi lenei Samoa. Ia aua, aua ne i faaseseina oe i le anavatau, pei o lea, lea ua omai tagata taumafai e faasaosao le anavatau. Ioe. Na ou talanoa, na ou faalogologo ai foi laia lea. E tetee ia, e le faapea foi lele fai mai, ae ua nofo ma tuu mavaevae o mea le tino, e tatau lava ona tofu no matter what. Pe agasala le ulugalii i le faaipoipo, o tofi lava latou ave le $1,000. A o le mea na taumafai mai ai le susuga i le alii faifeau, ia o latou tulei faatasi le mea ina ia o Samoa o le atunuu kerisiano. O Samoa e faavae i le Atua. E le mafai ona tuumavaevaeina le mea o le a, o le galuega faapolokiki ma le galuega faakerisiano. Lea la ua fai mai le faifeau, tatou taumafai e tulei faatasi. A le faaipoipo le ulugalii, e le qualify le lapepe i le $1,000. O le a le mafuaaga? Ia mafai ona support e le polokiki. Ia taatia ai pea ona ou fai atu, ou te le faaaogaina le upu polokiki, leaga e le o polokiki, o tagata ia e faaaogaina le upu. E le tatau i tagata ia, lea la na sau Tuilaepa. Ou faalogologo lava ma lou faanoanoa tele, fai mai, ia, o le manatu lena ia o le faifeau. O lana ia lena vaai faaleagaga, o le vaai a matou politicians. E leai se mea o le a aumai ai le tulaga o le faaipoipo, pe afai o lea ua aumai le pepe, o matou tiute ma matou faioi, ioe, ia, pe le i faaipoipo le ulugalii, e qualify pepe uma. Sounds good to be true. E manaia i le faalogologo. Ioe, e manaia e faapea atu ai, o e moni le alofa. A o le feau le fai atu, ia line up le mea te faavae ai Samoa, le mea lea na nonofo tuu mai fafo ma le faafaa ae tuu i totonu o le Constitution, ia line up le mea lena ma mea ia e taumafai mai le faifeau lea. Ioe. A o lea mai fai foi le latou, la te le taliaina. E latou te le taliaina, o le latou manatu, e ese lava mea faaleagaga, e ese le vaai faapolokiki. A o lea fai atu se vaega a lau polokalame mo oe i lenei afiafi, e toso lava oe toso i le faavae o Samoa. A fai loa la o le manatu faapolokiki, ia fai le mea lea, e le popole i le le faatauaina o faaipoipoga i totonu o Samoa. Sili loa la pe a faavae i se isi mea Samoa. Sui nei le faavae o Samoa, aua le toe faavae i le mea lea. Aisea? Leaga o le faavae i le Atua, o le Atua kerisiano. O kerisiano o Samoa, o lana faakerisiano, o lana aganuu ma le Tulafono. Tafatolu lena e guide ai oe Samoa ma lau tu ma lau agaifanua. O lau aganuu, o le faakerisiano ma le Tulafono. Silasila la tatou Samoa. Silasila tatou Samoa. E la faapefea ona omai faapea ona fai? E ese a, tuumavaevae le faakerisiano ma le vaai faapolokiki. O fea e falala i ai le faapolokiki? O fea e faavae i ai le faapolokiki po o le temokalasi e Samoa? O fea? O le feau, ia tulei faatasi le faakerisiano, mea ia, ia support e le faapolokiki le mea lea. A leai se tusi faaipoipo o le ulugalii, mea la nei tau o le pepe solitulafono. O tatou uma o tagata solitulafono, a ia manino ma malamalama, aua le faavalea faapea, ona o le a taumafai e faavalea le tagata palota. Na fiafia ai le tagata e nofo e le faaipoipo, ae fau pepe solitulafono, pei ona fai mai le faifeau. O le upu a le siufofoga o le taeao fou, taumafai e o faatasi le mea o lena e faavae i ai tatou, ma le mea lena e i ai le tou Vaega Faaupufai. E le tuu mai o le faavae o Samoa, ae tuu mai i le tou Vaega Faaupufai. E fua i luga o a? E fua i luga o outou vaega ia ma outou faaiuga ia e fai. Ioe. Ia, o lena. Talosia. O faalogologo mai le avaga ia lau polokalame. Leaga na manino lau faalogologo anapo, tetee. E mumusu foi lele faailoa e tau me tagata e faapea e le fiafia i le faifeau. E pena, e alu alu atu tala fai mai, ia, e sao foi le faifeau ia i lana vaai. E sao le faifeau i lana vaai. A o le matou foi vaai, ia laugatasia tagata. A lea na fai mai sao le faifeau. Ioe, e le faailoga tagata le Atua, a o le Atua o le amiotonu. Le a le mea le saili nei e tatou? Le a le mea le saili i le faamasinoga lea na uma nei? O le a? Tausaili le amiotonu ua se ese oe Samoa. Ioe, e leai se isi o tatou e amiotonu, a o le a le uiga o le tala? Saili le Atua e ou le amiotonu. Ioe. Saili le Atua e ou le amiotonu. Na fai le se tatou amiotonu. None of us. E le ma se isi o tatou e i se mea tau o se amiotonu. Ae na tau amiotonuina i tatou, ona o le Atua liutino tagata. O ai le Atua liutino tagata? Lea e faavae i ai lou malo. Ae a fai la sao Tuilaepa ma lana vaega, e ese lava le itu faaleagaga, ese la matou vaai faaletino. E tuatue loa la, o loa le aumai le faavae lea na tou nofo ave ese ma le faavae, ma le faavaa, ae tuu i totonu o le constitution. O la aumai le mea na, ave ese, tiai loa le moana sausau. Sui le faavae o le tatou atunuu, pe afai ua le mafai ona o faatasi le uiga faakerisiano ma le faavae i le Atua Samoa, ma outou mafaufauga. E sao pe sese? Sao pe sese? Tele le faaletonu. O le matua tele lava o le faaletonu. Tatou te olo i mea ia, e ou nofonofo lava ma ou ataata le mu ifo. E leai se mea tau o se loto maulalo, aua o lea ou te fai atu. Ai ana o Laauli a le Malietoa, ma latou le FAST, lea na lauga i faapea se faifeau, ua latou talia, ua talia, e talia i le a? Toe vaai le vaega, toe vaai le toe vaai le manifesto, toe silasila i mea ia. Aisea? Leaga foi e agaga i Laauli ma le Malietoa ma le Vaega Faaupufai i le faakerisiano. Ua latou talitonuina o le vaai faakerisiano e manuia ai le Vaega Faaupufai. Ioe. O le afuaga tonu lena. O le afioga tonu lena. Ana faapea o le Laauli a le Malietoa ma le Vaega Faaupufai lea na fautuaina e le faifeau lea, ou te fai atu, e give in. Ioe, they have to. E give in le vaega lea. Aisea? Leaga latou te iloa le mea e tau o le mafanafana o le mafuta i le Alii, ma le savali i le faakerisiano, ma le maliu o le toetu, Iesu toetu, na mafua ai ona tau amiotonuina i tatou. Ae leai se tatou amiotonu. Saili e tatou le amiotonu a le Atua, aisea? O ia ma lona maliu ma lona toetu na tau amiotonu. Tau amiotonu, ae le o tatou ni tagata amiotonu. Ioe. Taua oe ma au o le tagata amiotonu, ona o le Atua toetu e ala ia Iesu. Ia, la ua luse ma le mea lea, ne i te i ua faapea o au se faifeau. Ae leai. Ina ia tumau Samoa, ia faaaoga tatau lou faavae. Ae le o le fai mai o le aufaigaluega, la la le mea na ala ai tou oo mai faifeau e faia outou lotu. Le a le mea na ala ai tou oo mai faifeau e faia outou lotu, ae le o age lava la outou e fai tou lotu. E tali mai se isi lau fesili. Le a le mea na tou le o ai la outou e sue mai, o a outou, alu oe alii Tuilaepa, pe lae se faipule faaolioli, pe lae lau tama o Pooga e fai le lotu. Le a la le mea na tou o e aumai se faifeau e fai tou lotu, ae tou te mumusu e line up le feau faale-Atua ma le mea lea tou te mananao ai. E fai mai i toe sui, me leai. O le vaai lava ia a le faifeau, o le vaai faaleagaga ma le vaai faamataupu sisili. A le a le vaai e faamataupu sisili i mea lea? Tou te o lava e faaauau le mea lea o le fafine fanau tasi e leai se tama o lana tama. Tou te o lava e faaauau le mea lea o le pepe a le ulugalii e le i faaipoipo. O fea o fai i ai le faavae o Samoa? Afai e le mananao la outou e fai le mea lea ua fai ai tua le faifeau, O lo o toe fai tou lotu, aua toe amia se faifeau se fai tou lotu. Ioe. O a koe fai mea, e faapena foi le faatuatua i le Atua Samoa. A fai e i ai se taimi e aumai ai se feau faaleagaga ia te outou, ae tou te le talia, aua le toe amia se faifeau. Aua le toe amia se faifeau. Nga e tou te iloa faitau Tusi Paia. Nga e tou te iloa fai mea, o lo o toe fai tou lotu. A le afuaga la, le a mea tou te apaapa i le aufaigaluega? Tou te apaapa o le a i le aufaigaluega? Ia o le afuaga lea. O le afuaga lea lea ona outou apaapa i le faiga. Aisea, leaga foi tou te silafia lelei lava, o i e malu ai outou. E malu i le a? E malu i le feau faale-Atua. Pe agasala oe, agasala au, agasala tatou, a o i e malu ai tatou. Ioe, o le a? O le feau faale-Atua. Ae le o le fai mai o le feau faale-Atua, ia ogatasi ma outou anavatau. Ae omai mumusu e manao e fai lava le mea ua loto i ai latou. E mumusu ina ne i te i ua toe o ese le tagata ma le anavatau lea latou te faaseea ai Samoa. Leaga o le tou mea lena o lo o fai nei. Faasee le atunuu i outou anavatau. Faavalea Samoa. Le atunuu e sole, e le o tatou o se atunuu faavalea gofie ona tagata. Silasila totoa i mea ua uma ona faatino i le 4 tausaga talu ai. Never happened. Never ever happened in your life. As a villager, ioe, so o se tagatanuu i faale itumalo, e le i tupu muamua se mea faapena i totonu o lou itumalo. Le a le mea e te le pese ai ma faafetai i le Atua? Le a le mea e te le pese ai? Au ata anapo sole. Aumai lava le toeaina le mea, aumai lava. Na te le taliaina. Well, in his words, e taumafai ina ia manaia le faalogo. At the end, fai mai lana tala, o le vaai lava lena ia faale-agaga. O le vaai lava lena ia faale-mataupu silisili. A o le vaai faapolitiki, e laugatasia. Sorry. Tou te iloa, fai mai le Atua, na te faasusulu lona la i le amiotonu ma le amioleaga. Na te faaoso, na te faapau le timu i luga o le amiotonu ma le at the end o mea uma le feau nei. O le Atua na te faia, ioe, na te alofagia le tagata na te faia lona finagalo. O saili lelei na outou malamalama ai. O le ala le Atua lea tatou te vaai ai. O le Atua e manatu i le tagata e na te faia lona finagalo. Ia lena. O le mea sili na ona taua. Ne i te i ua e faapea oe Tuilaepa, e le o eseese mea ia e lua. O le feau faaleagaga ma lau feau faaanavatau. Tuu le mea na o lou fai mai le ia ese lava le vaai faaleagaga, ese le vaai faapolokiki. Ae ou te le tuuaia le upu polokiki, ou te tuuaia oe le tagata o lo o e amioina le amio faapolokiki. Leaga e leai se tino o le upu. O le upu lava ia o le upu polokiki, there's no body. E leai se tino mai. A o oe ma au le tagata, o tatou e faatinoina. O tatou o tagata e faia mai, ae aua tatou te tuuaia le upu. Ia o lena. Ia, faasolosolo, faasolosolo e le talanoa a le toeaina. Pai mai loa ma le toeaina. Isi toeaina o Panoa, Papalii Panoa. O i na iloa ai, o Tuilaepa, lea na te faia uma tonu o le SAPS. Ioe, taimi nei. Lea foi na taua e le Laaulialemalietoa. O ia foi, na valaau i o ia Fiame ma latou e taofi le tupe lea. O te pai foi i ai i le telefoni na telefoni ai ia le suetusi sili po o le Chief Audit. O ai le Chief Audit le i ai nei, pe a fai sao? O le son-in-law o Tuilaepa. A lea la ua amata atu i le mea lea, fai mai le tala a Tuilaepa, Ou te le manao i le mea lea o le saofai, o le demote. Alu ese ma le, ae saofai pea i totonu o. Tou vaai outou i le loto o le toeaina lea. Ou te manatu au ia, a ua alu ese loa ma le Taitaifono o le board, tulimotu ese, o le gagana lea. O le gagana lea. E fai ma agasala le toeaina lea, Papalii Panoa. Is one of economist. One of the economists, ia, na te iloa, e maualuluga atu qualification Papalii Panoa ia te ia. Ia. Mea na alina lilivau ia Panoa. E leai se sesega o le lilivau ia Panoa, ma le lilivau i le Laauli a le Malietoa. E maualuluga atu tusi o Panoa ia te ia, a o Laauli a le Malietoa, na fafo ai ma le maafala. Ioe. E le itiiti mea ia e talanoa atu ai le tatou auaunaga, ia le tatou, ioe, le tatou polokalame Samoa i lenei vaega o le tautua ma le auaunaga. O lea ua toe nofo ai ia ma toe tautino mai, o lona manatu, e le gata ina tuli ese Panoa ma le tofi Taitaifono, a ua manao le completely remove, completely remove Panoa from the board. O ka se mataga o nei faiga. Lona manao lea. Pei o lea ua sa'i ana i Minisita ma le vaega le SAP i le le aveese atoa. A o lea pei na o le aveese ana o le, ioe. E ese le mea lea e vaai ai ia. Pau lava lou faanoanoaga, e foliga mai i le mea lea, o le toeaina lea na te faatonutonua atua ia le Malo, Malo tausi. Ioe. Ae te manatua foi lona atalii, lea sa saofai i ES, o le CEO o le tupe, lea lava la ua faaauau le mea na manao ai Tuilaepa. O atu le vaega le Faatuatua i le Atua Samoa, saili atu, tele mea na faaletonu i le saofai o le CEO i totonu o le board lea. Ioe. Tele le afiaga o le NPF i totonu. Ona o lea, o le CEO lea a tupe, o le tupe. O atu loa Fiame, mea ou te faanoanoa i tele a Fiame ma le Kapeneta. Ioe. O atu loa Fiame ma le Kapeneta, ma le Faatuatua i le Atua Samoa i le taimi o la e solid. E le i manumaloina le fili ma i latou na taumafai e satia le Vaega Faaupufai. O atu loa ma latou sui i le mea, sui i le tagata ia alu ese le a foi, ia le CEO o tupe, e ese lava le mea concentrate ia i lana tupe, CEO. A ia ese se tagata e i ai ona agavaa faapitoa. A uma foi Panoa, e saili atu foi se isi tagata. E le toe nofo ai ia se CEO. O le plan atoa lena a le Faatuatua i le Atua Samoa tasi na i ai. Peitai, na le fiafia Tuilaepa ina ua o atu ia le Faatuatua i le Atua Samoa tasi. Le gata ina tuli ese lona atalii ma le CEO, a ua leai foi ma i taitai. Aisea? Leaga e te vaai i mea, o le NPF, o le isi lea lima taumatau o le faigamalo, o tupe tetele a le atunuu, le aufaisao lafoga, lea e i ai totonu i. O a la mea na tatou iloa? E fia ni loans na faamatuu i lalo o le Taitaifono a le atalii o Tuilaepa? Na maua uma e Panoa. Maua uma e Panoa. Ioe. Mea lea ou te fai atu ai le atunuu e. E le tatau, le tatau, le tatau ona o tatou toe tuu se avanoa i le toeaina lea. E le tatau ona o tatou toe tuua se avanoa i le toeaina lea ma lana HRPP. O a mea ia tou te taumafai e faasee ai le atunuu ma faavalea ai le atunuu i outou anavatau ma a outou mea na e fai. Samoa, if I were you, be smart about your decision making. Ioe, atamamai i a outou faaiuga. Na, o e palota i le FAST. Aisea, ua uma ona faatino le tele o galuega lelei. Ua uma ona tuu atu le vaega o le miliona ia te outou pei ona folafola atu. E le i faapea ua matua broken sumania le mea ua leai se miliona, leai. Na faaauau ae talu talu ai ona ua vaeluaina ma ua va le fogavaa, na mafua ai ona le atoa le $5 miliona. But yet, na oo atu lava le miliona e 1, 2, 3. Lea ua 47. 47 itumalo ua maea ona faamatuu ia le miliona lona tolu. Lona uiga, toe 4 la itumalo ia totoe. Toe 4. Ae se i ou laga o lea ou te i pea i le vaega lea Panoa ma... Silasila outou, o lea e CEO le atalii. O le tagata lea sa chief audit, o le chief auditor, o le suetusi sili a le atunuu. O lona son-in-law, o le toalua o lona afafine. Ae i ai foi la le mea lea e sau i le tala nei le taeao. Tusi le tagata lea i le Komesina o Faiga Palota e toe taofi vaega mulimuli o le miliona lona tolu lea. Le audit lea, le auditor lea, chief auditor. O ia na tusi i le Komesina o Faiga Palota e taofi le vaega tupe mulimuli lea o le miliona. E afua i se a? O le concern a le alii ina ne i te i ua faaaoga e faipule e fai ai a latou faatosina. Se feau na ia. O sana feau lena o le fai fua na mea. Lea ua uma na pule fai i ai le pule a le Palemene. Ua uma na fai i ai le pule a le Palemene e faamatuu, faamatuu vaega tupe o totoe, aisea? Ua pasia e le Palemene o Samoa i lana Tala o le Tupe 2024, 2025. E leai la se power na te toe sue le mea lea. A lea aumai, taofi e lau tama lea, telefoni ia Toleafoa, ioe, John Tuiafelolo, le Komesina o Faiga Palota. O le a le tali a le Komesina na fai ai? Leai, e le tatau ona fai, faamatuu tupe. Ae pei ona fai atu, pe o tagata fai lana campaign, la e i ai le kou tou te o e ave i ai. Ae leai se tou feau e taofi ai tupe ia, o tupe ua uma, ua uma na tapena e ave i tagata. O le faaaoga le tagata i lana faatosina, e le sau feau lena. E le sau feau lena. A ua faaaoga le tagata e fai lana faatosina, la e i ai le court, e te alu e ave i ai lau tagi. Ioe. A o lou fai mai e faakomenisi faapea le, faafetai lava lou faalogo atu i le tali a le alii Komesina, Tuiafelolo. Ioe. Fai mai le tali a le Komesina, leai, e leai ma se mea lava e faapena o le a tau ai ona faia. Ia, lena. Vaega na i si toeaina o Panoa ma le vaai ai e Tuilaepa. O i ina i le polokalame lea anapo, na faamatala mai ai ia te au, o Tuilaepa atoa lea e faia tonu o le Malo Tausi. Ioe. O Tuilaepa atoa lea o lo o faia nei, tonu o le Malo Tausi, tafefe sole. Ia na ou fai la se taimi na i tala le upu le ese lou le fia faalogo i ai. E nofo ma faalagi faa-Samoa. Te le iloa po o le a sau faa-Samoa sao le upu lea la ou fai atua. Faaaoga e Limoni i lana polokalame. Maua numera matou te mautinoa matou te toe foi mai le palota lea. Matou te toe foi mai loa, matou e rule. Matou lea la rule ina Samoa in the next 5 years. Ioe. O latou anavatau ia ua ave i le atunuu, ua mautinoa ua liliu i ai le atunuu, ma o numbers foi o faipule lea la aumai, e toe tulai mai ai le latou vaega, ma o latou la rulinga, rule. Le a le eseesega o le rule ma le lead? Te i aumai sau faa-Samoa i upu ia se i pe talafeagai. Tou faalogologo loa i le mentality o le ituaiga tagata. Mafaufauga uma ai o Tuilaepa, le faaleo e le po lea. E toe foi mai o latou la rulinga Samoa. La foi mai o latou e pulea. Lena, o pule aoao, dominion, domain, dominion, o le pule aoao. E tasi lava le pule aoao, na o le Atua e ou le pule aoao. A o oe ma au, lena, a ua faamanuia i faamanuiaga, o oe o taitai o aiga, o oe o le taitai o le Malo, o oe o outou o taitai o le atunuu. E leai se taimi tou te omai ma faapea o outou o pule o Samoa. A o le ituaiga mafaufauga lea. O le ituaiga mafaufauga lea o lo o i tagata nei. Se i faauta tatou i Samoa. O le ituaiga tagata lea tou te manao mai e taitai oe Samoa. E fai mai lau tala. O le ituaiga taitai lea tou te manao mai e taitai outou. O le ituaiga tagata lea tou te manao e omai e rule outou. Lea o le te fesili atu. O le ituaiga taitai lea tou te manao ai e omai e rule instead o le lead. O le omai e taitai outou. Ioe. Ia, leai, ou te le taliaina Maria Sengi lou finagalo. E ese lava le singular ma le plural. Ou te le taliaina le, o le rule ia o le tagata e na te pulea i se pulega faa, ioe. A o le taitai ia ia, o se upu manaia, o se upu e faaofigofie i finagalo ma mafaufau o tagata. O ai taitai o le Malo? Ia na. O ai e pule i le Malo? E le logo lelei i le faalogo. E le. A lea ua gagana ai le tagata le o limo. A o matou toe foi mai, matou te aumai rule le Malo. Se i faalogologo, se i faafofoga tatou Samoa. Le isi mea, le i le vaega o le latou anavatau, le omai e, le la omai e aveese le GST, le a le igoa o le mea, VAGST, le mea na vevesi ai Samoa, a le tax foi lele e te alu i le faleoloa faatau e aveese le tax. Si tamai Samoa, tasi le alagatupe a Amerika so o se mea e te faatau ai. Faleaiga, tax. Fale tifaga, tax. Anywhere you go, e tax mea uma. Aisea? Leaga foi e tasi le mea iloa e Amerika e ola ai. E ola ai. A o lea la ua omai fai mai la fetagofi aveese, ona o le latou auala na e faataugofie ai ia le tau o le soifuaga. Lea ou te fai atu ia te outou. E toe foi atu nei le auvaega i totonu o le Malo, e le taitai ona o latou mafai ona toe tuu i lalo le mea lea. A lea na gagana atu le apa, leaga o le mea mai fafo. O le mea mai fafo, e leai se latou control. Ioe, latou te le control ina le mea lea. Ioe. Latou te talanoa loa i le inflation, latou te le mafai ona toe toso i lalo mea. E agai pea i luma ia le tau o le soifuaga. Amerika lea, afai o oe lea e te nofo i Amerika, e te molimauina lau tala. Lea la ua omai fai mai e aveese le VAGST. A o lea e tau mafaufau ea e toe tax faifeau. Manatua foi tasi le mea na matua pau le agafaia ai lava i i. O le omai ma le latou mafaufauga e tax faifeau, aemaise faifeau o le EFKS. Pei o faifeau o le EFKS, e faalala fua i faifeau uma i Samoa, isi ekalesia, a o i a le EFKS, na aim i ai le toeaina ia tax faifeau o le EFKS. Ioe. O i a e faifeau o le EFKS, le a faafefea lana, ia, Ia, vaai oe Sailini Iopu Aivalea Silisili. Ia, alu ese ma i, e le o i e te faalogo ai leaga e te atamai ai pe a sau i. Ia, o lena. O i tonu lava, vaai foi la le mea lea na feita tagata ma valalau mai. Leaga faatoa faalogo lava lea i se mea sao. Faatoa faalogo lava lea i se mea sao e avatu i o latou pule. Ua o le vaega ia e pule ai ia Tuilaepa ma Limoni ma latou. O le tau lea a tagata i tagata e le taua o ni o latou taitai, ae tau o latou pule. E i ai la le alii lea o Sailini Iopu. O latou pule, o latou pule ia, o latou e pule ia latou. O tatou Samoa, leai, o tatou e i ai o tatou taitai. O tatou e i ai o tatou taitai. Pe a faapea e te talitonuina ia le FAST. O le FAST ia ma lana vaai i mea, e i ai ona taitai, e leai ni ona pule, e le aafia le igoa pule i le taitaiga a le Faatuatua i le Atua Samoa. Leaga o vaaiga faakomunisi na, o vaaiga fia pupule ia na ala ai ona faiaina leaga i le palota. Ioe. E fiu le vaega ia, Samoa, i outou atamamai e fai a outou filifiliga. I outou atamamai e fai a outou filifiliga. I outou loa, o lea ua o ma talai o faiga a le Vaega Faaupufai ua vaeluaina nei, ua faapea ai Samoa. A i outou loa, ua manuia lava Samoa i le Vaega Faaupufai. Manuia Samoa. Timing is very important. Timing. E taua le taimi. E a le taimi? 30, 40 o i le pao a tagata nei, ma le na o le 4 lava tausaga na faatino ai i oe. Uiga na o le tala, Samoa, fai lau palota ma le mautinoa. Afai o oe tagata e moni lou alofa ia Samoa, filifili tonu, filifili ma le atamai, filifili ma le poto. Aua ne i faavaleaina oe i mea ia ua faalaulau mai. Aua ne i faavaleaina i tatou i mea o anavatau ia ua fai mai le faifeau e taumafai ia line up le anavatau ma le agaga o le Atua. Ae mumusu. E mumusu e talitonuina. Aisea? Leaga e defeat ai le latou purpose, ia seetia tagata uma. E mumusu ai aveese le ulugalii ma le lapepe a o le i faaipoipo. A manaia ia o le feau na le faifeau. Manaia ia. Taumafai e tulei faatasi anavatau ma le agaga o le Atua, ma le feau faale-Atua. What's wrong with that? Ae tetee atu le epa. La iloa lelei atu le epa le mea sao le fai mai le faifeau. Ae musu ina, na ne i defeat ai le latou purpose o le a? O le avaga o loto tagata ia latou pepelo ia e laulau mai. Ia, i te i ua mumusu tagata e talitonuina le latou supa, le latou pelega, ma le latou koula. Ioe, ae le vaivai ai siufofoga o le taeao fou e faailoa atu Samoa ia te oe. Manaia le feau, manaia lana tala lena ua aumai. E le au le feau a le faifeau. E ese lava le itu faaleagaga, ese le itu faapolokiki. A o lea ou te fai atu, leai, e leai se mea polokiki e mafai, o le tagata na te faatinoina le mea tau o le polokiki. E le faia se upu. Politics is just a word. Ioe. A o le tagata na te faatinoina, e na te faatinoina le upu. Ia o lena. Aveese le GST tax, ae tapena e omai e fai le tax a faifeau. Omai e fai. Ae tou te iloaina, I have a feeling e tou te le aumaia le anavatau le toe tax o faifeau. Ae lena i le tou mafaufau, once a tou te toe tutū mai ai, e faaoso ogatotonu le mea lea. O le a? O le ao lafoga a faifeau. Fai tax a faifeau. E tou te mumusu e tau mai le taimi lenei, aisea? Leaga tou te iloa tou te oti sao ai i. O i matuai solomuli e lona tagata, le toe taliaina outou i ni faiga palota. Ioe, mea na le tou na le, a le ua outou omai faapele, faapili le namu ae folo atoa le kamela i le mea lea. O le a? O le aveese o le ti. Ia na tou te iloa. Tasi le mea outou na faia, le tax lea, le GST, VAGST po o le a lava. Le foi la tou te molimauina, tele le sao o le GST lea i le faigamalo ma tupe a le Malo i le GST lea. A o lea la latou mai toe aveese, a o fea la afai tou folafolaga e fai ai le auala laupapa e alu atu i Mulifanua e Salelologa? O fea e aumai ai le 110 miliona e fai ai le COLA? O fea e aumai ai le 60+ miliona e fai ai ia le retire, le retirement? O fea e aumai ai le 30 miliona e ave e mapepe fou o le atunuu? O fea e aumai ai ia tou tupe? A na tou te fai mai o le fesili lea sese leaga e le iloa e le Faatuatua i le Atua Samoa. A o ai na fesili i tupe ia? O outou foi na outou fesili faapea. Ina ua aumai le miliona, ae tou fai mai, ia o fea mea a tou o i, o fea mea tou te aumai e aumai le ngā miliona? Ae tou vaai la i le tou pugogou e tasegi le miliona, ka igo igoe sole. Ka igo igoe sole. Tou o mai na ona out mai ia o le anavatau. I still remember that. Na ona out mai o le anavatau e le i oo mai Malo i lima o le Malo la e tou te kuli ma tou nonofo i ofisa seia oo ai na aumai le faatonuga a le Faamasinoga ia ta le fa o le aso lea ua tou ese ma ofisa. Tou tou mumu ala se tou tala na fai. A o le mea lea Samoa, e alai na taumafai atu le mea lea. O fea la le mea na tou fai mai, o fea le mea tou te omai ma tupe fai ngā miliona? A lea ua toe tusi mai le chief auditor i le e tuu vaega o tupe ia, le la savali le vaega le Malo, le Malo tausi i le taimi nei, le la open se account, le la open se special account e alu i ai tupe ia, ae la le alu i totonu o le taimi nei, ona o le awareness le latou tala i faaaoga sese i faatosina. Ae pei ona fai atu, e le se tou feau. Pe alu i le faatosina, o le feau o outou, o e ave tagata na i court. A o le faaaogaina o le tupe, e leai ma se tou feau e fai i le tupe. Ua uma ona pasia le Palemene ave tupe i itumalo. Ia, e sao pe sese. Ia, o lena. Ae la tele lava lenei mau se i tau topetope atu o mataupu nei. 19 ia le aofaiga le foi toe sau le mau molimau a leoleo. 19 witnesses a leoleo against Lisa Marie Smith. I tusi foi ia, i tusi foi ia na aumai e lea na fai e le tamaitai o Lise. Ave i le Ao o le Malo, ave i le Loia Sili, ae i ai lou talitonuga, o nei tusi, e leai ma se mea sese o i ai. Na fua foi ona loto tele ia le tamaitai tusitala e ave tusi i vaega ia o le atunuu, ina ia mautinoa o mea moni ma le faamaoni, and yet she still have those solid witnesses with her. Pe o le mea lena e le o gagana ai le tamaitai, pe o le ataata malie lava. A le foi, e le ausalamo sole lenei tagata e suafa ia ai foi, au apaau. E le ausalamo lenei tagata sole ma lana Matagaluega. Ia vai foi 19 judges moliaga against i le tamaitai. Le foi ia aafia atu le tamaitai lea i le mea lea o lo o i ai nei. Le foi, a le foi ua mai faafefea na fai nei mea. Faafefea na fai nei mea. Le faatoa uma nei atu ai le case e 76 ia witnesses, ia latou molimau. A ne foi o toe mai 19 molimau e agai i le tamaitai. Lise Marie Smith. Ke ofo sole le tou le au. Ioe. Te ofo le tou le au manino ma le tou le au salamo. Ioe. A lea ou te tautino atu, e faiaina foi outou i le case lea, ioe, a Marie ma le tamaitai Palemia. Tou te faiaina alu sao lava i le mea e aunoa ma le faalatua, na manino. Ioe. E mautinoa lava e manumalo le tamaitai o Lise i ituaiga mea i le la case lea ma le tamaitai Palemia. O kau kai se mataga o Samoa ma nei mea e tulai mai. La ua o atu i cases Niu Sila ma le talaave. So le ese le corrupt le ofisa leoleo o le atunuu. Oka. Oka se mataga sole. Ioe. Oka se mataga o tuuaiga. O le mea moni, afai la ua i Niu Sila nei ia keisi ia. Afai o la ua i Niu Sila nei keisi, o le upu lea ua spread out i le latou level. Leaga foi e o atu spread out i level o a? O isi keisi, o isi loia. O fe le matamata uma atu a, lea ua latou atu sole. O matou pakaga faauma le keisi. Ioe. Ua fai atu i le tamaitai faamasino. I le toe gatu e aumai nisi molimau i luga. O lava ia. Na o le toatele vale ae manao mea fafau ama mea pepelo mea ia. A o se matou tala foi ma faapea matou te tali atu ia le ia clients ia matou. Matou te le alauina e tali. Tali e valea atu ai ma matou. Tuu ai loa faapena, ae tusi a matou submissions. Lau tusa ua talai uma i Niu Sila. Lau ua o atu talai uma i Niu Sila i papalagi. A le matamata uma atu lava le lalolagi. Matamata uma atu i ai le lalolagi o tagata sole. Ioe. Ia. Manatu o le 19 moliaga tatalo ina ia aua ne i ioe. Le lau toe faamanatu atu, o tagata ia e tapena le anavatau a le tatou vaega fai. O A mea, ioe, o A mea, e le ni tamai tagata. Tailo foi e latou tagata ia, a lea ua fai atu. Tasi le saienitisi, tasi le polofesa, tasi le MD doctor, toatolu suetusi, tasi le a foi, le polofesa, tasi le economist. Ia na silasila lea, e fia ni economist o ia Samoa? Nga, ave le saofai tonu i. Le ua saofai i tagata. Polofesa, o le economist, o le saienisi, qualified scientist. Ioe. Ma suetusi loga. Qualified, ioe, CPAs, qualified accountants. Ia, ma le a, physicians, medical doctor, ia ma le aufaitofa a Samoa o lo o fautuaina ia i latou o lo o tapenaina le. Ae le tuuitiitia ai le saofai ai o le taitai. Ioe, na te faatonutonu folau i latou nei. Manaia a. Manaia, ua ta fiafia. Ua le mafai, I just can't wait to hear le tatou our manifesto. Just can't, I just can't wait. Ua le a foi, ua le, o le rule o lona uiga o se vaega. Ia ua vave atu luga, ua tea atu luga, le mafai ona ou faitauina le tulaga lea. Ia, a lea la pei lava si ou tago ai tau vave atu o mataupu. Ia, o ananei, o ananei le taeao, na faamatuu atu ai se vaega o le miliona numera 3 e aofia ai le Pa, Falealili muamua, Safata 2, ma Aleipata Itupa i Lalo. Vaai la outou i ai. Malie ia, lea mai fai mai o le latou anavatau e le faailoga lanu, e le faailoga tagata. E ave le tupe ia i latou na palota ia latou, e ave le tupe i tagata e le i palota ia latou. O le gagana lea, o le gagana a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ina ua tulai mai i le vaega lea o le palota, o le piliona, o le miliona. O le gagana, o le language lea ai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le a le language? Matou te le vaai na o tagata na palotaina ia le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. A lea foi e omai mulimuli ai. E mea tou te le o ai o toe fai ni a outou mea. Le a mea tou te le o e sue se tou gagana e faamasani ai outou gutu e tautatala ai. La a kopi, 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 ua le iloga se mea tou te kopi ai. Ioe. A la lea ua ou fai atu, ua faalogo la i nuu ia na faamatuu nei le latou miliona. O ai? Muamua le itumalo lea na tulia i fafo Tuilaepa i le fono a le latou itumalo. Musu Tuilaepa sole, e run Tupua, Ioane Tupua. Musu. Tou vaai outou i tamaloa. E la tu fai e nu leai. It's about time somebody to challenge you. Ioe. Faapea tatou, lea, lea, mautinoa lava e sao. Mautinoa lava e sao. Ioe. Le ave tupe, faamamulu tupe a le pa o tagata e inoino i le faatuatua i le Atua Samoa Tasi. O fea, o Safata numera 2. Ia, ma Aleipata Itupa i Lalo. O lea e laugatasia uma lava. O lea e laugatasia uma lava itumalo o tagata na palota i le FAST ma tagata e le i palota i le FAST. So that's the FAST language. O le language lena a le faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Pe na e palota, pe te le i palota i le FAST, e avatu lava le miliona tala a lou itumalo. E ua tila, e sao au pe sese. A lea foi la tou omai tou fai mai e faapena o lautou anavatau e ave i le tagata po o ai lava le ituaiga tagata ia laugatasia. Pe na e palota i le HRPP, pe te le i palota i le HRPP, e laugatasia tagata uma. O le matua tau faaseea. O e fai sau tou gagana e masani ai outou fofoga. Tou te tautatala i ai. Ioe, ma fai ni mea fou. So ia tou te ola tau mulimuli. Ioe, tou te ola faataitai i mea na amata atu i isi vaega ia. Ioe. Ia o lena, ai a kou ika, ai a kou feoki le feika ia kia. But o le reality lea ou te talanoa atu ai. E le o put on lau talanoa ia te oe. No, not at all. Ioe, I'm not putting on. I'm not. I'm straightforward. Ioe, ia te oe. No. Le fai mai lau tama o nā mai ia Matamua, e oki leai ni mea na maua ai, e le tutusa uma tagata i lena poloketi. Nā mai ia, let me tell you, na avatu uma, tofu uma, o le faamoemoe o le fono faavae, e te tu i luga, e te alu e ave le mea e te manao ai, e ave i le fono faavae, e le alu atu le fono faavae sue oe. Ioe, e ave le mea e tau le fono faavae mea e te manao ai. Na, e le faamoe, e te, na o lou moe ai lou fale, e alu atu le fono faavae saili oe po o le a le mea e te manao ai. E le operate ina faapena si a tatou menti. E le operate ina faapena si a tatou amio. E ke ku noa e tiagi i le mea i ai, e ke nofonofo ea, kaoga i oe le mea e tufa ai ma fai ai mea. E te le nofonofo a se faamoemoe e alu atu le fono faavae e saili oe. Te le moe moe leisi. Pai e ma e nofonofo i le fale e faamoemoe e alu atu ia le fono faavae e sue outou. Leai. Na ala na tala e tou te le i maua ni mea. Na ala na tou le maua mea. O le tou le o. Ioe. Ma le isi lea, afai na fai se fale o se komiti i totonu o lou itumalo, i totonu o lou nuu, o a ni mea na fai i le lautelega, o lou sao taatia ai ma lou sao i ina. Fai se fale aoga o lou itumalo, na e ua i ai ma lou sao o outou uma o maua mai. E le tulia ina e ala atu, e tuu atu lima le a foi, le $10 ia te oe. Na, e ala na e le maua faamanuiaga na faamanuia ai outou, o le tou le o i le fale, sue le mea i ai le tou le o i le ofisa, aisea? Leaga tou loto. E leaga outou loto. Pau lava lea o le tou mea o lo o faifai. A o a latou mea e maua i mea na tou te faataitai le faaleaga atu ai le faavalea atu ai outou. 500 ma le penisione, ia lena. Ana lea mai nei e leai se, a faapea o i ai se pipili i lou fale. Ia, e le o maua la se tupe a le tagata le atoatoa le malosi. A faapea o i ai, a pe e mai se tagata o tou aiga, e le o maua se tupe a lena tagata. E le o maua se vaega e tau o disables po o latou e i ai ia malosi le a le tau o le mea, o le tino. E le o maua ni mea faapena a le tagata o le tou nuu ma tou aiga. Na e maua. Ioe. E le o faia, na le o atu o lau vaega e taumafai e faaopoopoina ia, faamanaia. Faamanaia. Ia o lena. E ua tou te omai faapea ua uma atu lava le miliona. Leai, e ala ona faapena, o le tou matavalea. O le tou paie silisili ese. Na ala ona avatu tools. The reason why they gave you tools, you have to go and work the land. You have to. Ioe. Na avatu tools ia outou. O le faamoemoe o tools. Ae fia ia e latou tagata, a tago le tagata e avatu le ia ia te oe. That's foolish. Aisea, e toe alu atu foi i le isi aso ia te oe i se ia. Ae alu atu loa le tagata ia te oe i le ia. Just give him a net. Give him a makakao ma le faga me. Ioe. Aisea, e alu e aoao ai e toe fagota ma fagota e le toe sue ia atu ai ia te oe. O le mafaufauga atamai lena. Mea la na le fast. E ala ai ona avatu ia te oe le wheelbarrow, avatu ia te oe le sapelu, avatu ia oe le iliafi, avatu ia te oe le upega. Sole, ka fefe sole. Ua tuulima atu mea i le atunuu. Ae o fai mai faaleaga fai mai, e ave i fea ia mea? Ua uma ona matou o toe faatau isi mea, o le tupe le mea manaomia. Vale. Ioe. Lazy ass. Ioe. Mea na tupu ituaiga mea ia. Mo le mea o le ola le mafaufau soona talafo o upu ma tala. Ioe. Ia, o lena. A ua ou vaai atu ua tuai mai le tatou Malo. Ia, uso saunoa faamolemole. O lea ua faatali atu faamolemole o le 6 o le ta taimi. Faamolemole, a o e faafofoga mai Leota. E E sao. Le ou te le o maua atu oe, faamolemole. Se i toe alu ese lava toe sau, faamolemole. Exit lava toe sau tonu, faamolemole uso. Exit lava toe enter mai. Leaga o lea ou te le o vaai atu, ou te le o iloa atu oe, faamolemole. If not, le lau kan koe send atu. Le lau kan koe send atu. Onosai mai se i ave le mea lea e aumai le tatou Malo, faamolemole. Yeah. Le tau sue atu le E ota faamolemole exit a e toe sau i totonu, please. Onosai mai, onosai mai le tatou atunuu se i tau. Ia. Ia uso na ou toe avatu le ka link faamolemole se i toe Ia, onosai mai o lea se i tau mafai atu le tatou link o le tatou Malo i lenei afiafi e faaauau atu le ma talanoa. Ia, Tui po ua maua mai. Leota. Ia, se i a foi, tatou talitalia lea ua toe ave i ai le link, ia tatou faatalitalia. Ae se i talanoa atu pea ia tatou Le isi mea na sau ananei tala mai le tatou atunuu, ia o le mea foi lele e tau o le end of term benefits, ia po o le faaiuga galuega faa-Palemene. Lona uiga every 5 years, ia ona oo loa laia lea. Lea la na pei na maea faa lea na pei faaselemutu faapea ia le Vaega Faaupufai e le gata ina vaeluaina le Vaega Faaupufai, a na faatuatua i le Atua, o i latou lea na tumalo, ia ma faataape le Palemene. Ae o le mea lea e tau o le benefits lea e tau o le end of term benefits. E uma loa le 5 tausaga o se paeaiga, o penefiti la ia o faamanuiaga la ia e maua e faipule uma, 53. Lea e faapea o le vaega tupe e totogi i le 15 aso, 15 aso e totogi. Lona uiga e uma loa le term, faitau loa mai aso 15, ia ae fua la i luga o la rate, le a le rate o le faipule, le a le rate o le Minista, ia faapea e fua faapena ia le faatinoina o le mea lea e tau o le end of term benefits. Lea la na faataape le Palemene e le i iloga, ia ua manatu ai le Palemene, ua manatu, sorry, ua manatu ai loa le Kapeneta, o le a le faia la le mea lea. O le fesili, a le fai la e le tufa atu pe, o ai le la ana aia tupe ia? But o le Minista o lo o i ai i lalo ia le, le iloa po o le Minista lea e i ai i lalo le Ofisa o le Fono, o ia na toe fautuaina le Kapeneta ia faataunuu pea. Lea la ua faaauau ai pea o le a i lalo o le tupe tau mai o lo o i ai i totonu o le Tala o le Tupe lea na le pasia ia le vaega lea. Ae pei o le mea lena na tau tei ai foi le mafaufau. A faapea la ua faaselemutu ua faapea ua va le fogavaa ma vave faataape le Palemene, ae le totogia le mea lea, ia, talosia ina ia aua ne i totoo i ai se isi i le tupe lea. Peitai faafetai o lena ua talia le Sorry. This is so fresh. O lo o i ai le faaletonu i le tatou Yes, sorry la le la ua. Ia, pei ia lea ua faaletonu atu ai ma le tatou Ia, manatu Samoa o le a lava i i ma lau tapenaga o lenei aso. Na i ai nai vaega ia o lo o faaletonu mai masini. Ia, Samoa manatu ua lava i i lau tautua mo oe i lenei afiafi. Ia faamalie atu foi le tatou Malo i lenei afiafi, tatou feiloai i le aso a taeao. Ia faasoifua ia Samoa soifua.